16 марты Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынад фыццаг хатт эфиры куы рацыд, уӕдӕй абонмӕ рацыд 26 азы. 1990 азы цалдӕр адӕймаджы хъӕппӕрисы фӕстиуӕгӕн эфиры рацыд фыццаг алӕвӕрд. Уӕд уый уыд хӕдбар телеуынынад, кӕцы фӕстӕдӕр ссис паддзахадон организаци. Телеуынынад фӕзынд республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты, уӕд ацы информацион фӕрӕзы сырӕзт уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мадӕлон ӕвзагыл алӕвӕрдтӕм бакӕсгӕ ирон адӕмы ныфс ноджы фидардӕр кодта. Журналисттӕ сӕ куыстӕй сӕ хайбавӕрд бахастой республикӕйы размӕцыдмӕ. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодтой телеуынынады куысты уавӕртӕ ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бандӕвта йӕ куысты гъӕдыл. Телекомпани Ир ссис национ медиатыгъдад информацион фӕрӕзты лидер. 1994 азӕй нырмӕ ам бирӕ хабӕрттӕ ӕрцыд. Ивд ӕрцыдысты цалдӕр фӕлтӕры ӕмӕ журналисты професси куыд вӕййы, афтӕ уыд ӕнтыстытӕ дӕр ӕмӕ къуыхцытӕ дӕр. Баййӕфтам хӕст дӕр, уӕд телеуынынады бӕстыхай ныппырх. Тынг бахъыгдард аппаратурӕ дӕр, фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдты сӕрты рахизын дӕр бантыст ӕмӕ ныр кусджытӕ сӕ куыст ӕнтыстджынӕй хӕст кӕнынц. 26 азы дӕргъы телеуынад раивта цалдӕр фӕлтӕр уацхӕсджытӕ, диктортӕ, оператортӕ, монтажгӕнджытӕ, мырон редактортӕ, эфируазджытӕ, режиссертӕ ӕмӕ редактортӕ. Уыдон ӕрвылбон дӕр фӕкусынц, цӕмӕй гъӕдджын ӕмӕ цымыдисон информаци радтой республикӕйы цӕрджытӕн. Ӕрвылбон дӕр уацхӕсджыты кабинеты фӕцӕуы стыр куыст. Ам цӕттӕ кӕнынц информацион рауагъд. загъта. Фыццаг эфир ирон ӕвзагыл уагъд ӕрцӕуы боны ӕртӕ сахатыл. Изӕры ӕхсӕз сахатыл эфиры уагъд ӕрцӕуы уырыссаг ӕвзагыл информацион рауагъд «Сегодня». Ӕмӕ фарастырдӕгыл та боны дӕргъы ӕрцӕуӕг хабӕртты фӕдыл эфиры ирон ӕвзагы рацӕуы хыгъдон информацион рауагъд «Абон». Уымӕй дарддӕр ма телеуынынады эфир мидисджындӕр ӕмӕ цымыдисондӕр кӕны авторон алӕвӕрдты фӕрцы. Уыдон фӕцӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр тематикӕйыл, куыд телеочерктӕ, афтӕ сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ. Алы кары телемӕкӕсӕг дӕр йӕхицӕн ссардзӕн йӕ зӕрдӕмӕ иуыл ӕввахсдӕр чи у, ахӕм темӕйы фӕдыл алӕвӕрд. Телеуынады кусджытӕ иумиаг командӕйӕ кусынц, цӕмӕй телекӕсӕджы размӕ хӕццӕ цӕуа гъӕдджын продукци афоныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».